Guten Abend, verehrte Zuschauer. Gott kvöld, Herzlich ágætu willkommen zu áhorfendur. unserem heutigen hochaktuellen Verið hjartanlega Nyheitsprogramm. velkomin á fréttaskýringu þeirra Mit málefna Verurteilungen sem eru und efst á baugi. Vorstrafen ruiniert Með der sakfellingu og Weltpolizist hámarks Kommissar sekt Europa eyðileggur Bank. bandaríska alheimslöggan Die Evrópska Schweizer banka. Bank Credit Suisse war erst der Anfang. Svissneski bankin Es ist noch Credit nicht so Suisse lange her, var bara da byrjunin. wurden europäische Banken Ekki svo mit langt vereinten síðan Kräften að und evrópsku Millionen bönkunum var seitens der bjargað EZB með sameinuðum durchgereicht. kröftum Der og europäischen milljörðum Staaten gerettet. Evrópska Seitdem seðlabankas og herrschte skattpeningum relativ Ruhe ESB-ríkjana. im Sektor. Síðan Doch þá seit letzter hefur ríkt Woche sind nokkur die ró á Banken þeim erneut vígstöðum. unter Beschuss. En frá því í Ausgelöst. síðustu viku er orrahríðin Die aftur hafin af US-Behörden bönkunum konzentrieren sich nun auf og das frá Bandaríkjunum. europäische Bankensystem. Bandarísk Gesetz yfirvöld einbeita sér nú að evrópska 1906. bankakerfinu. Lögin Vergangene Woche musste sich die smíðuðu þeir Credit Suisse sjálfur. schuldig bekennen, Í síðustu viku Steuersünder þurfti Credit unterstützt zu Suisse haben. að játa sér Strafe. seka að hafa stutt skattsvik. 2,8 Milliarden Refsingin Dollar. eru Zahlbar. 2,8 An die USA. milliardar dollara sem Auf greiðast til Beweisverfahren zu USA. den geäußerten Beschuldigungen gegen die USA Schweizer þykir Bank ekki nauðsyn að verzichten höfða die mál USA. til sönnunar ákæru sinni Der á sekt US-Geldtrunge Svissneska-bankans. dient ein rasches und Peningaþorsti skrúfulöses þeirra Vorgehen. Denn stýrir hröðum eine og miskunnarlausum Staatsverschuldung von aðgerðum. aktuell Því 18,5 núverandi ríkisskuldir upp Billionen á US-Dollar schreien 18,5 nach Tilgung. milljarða dollara Woher hrópa nehmen á und nicht stehlen, endurgreiðslu. würde der Volksmund an Hvaðan dieser Stelle fást þær fragen. Nun, die heiðarlega, USA haben segir die í Lösung vísunni. und sagen, USA meine hefur Herren, lausnina og segir einfach ég stehlen, ætla að fá denn þær, sie verfügen jafnvel über eine unfehlbare óheiðarlega. Waffe. Sie Því að þeir búa yfir beherrschen den vopni sem ekki internationalen bregst. Dollarverkehr. Þeir ráða Denn yfir heute noch muss alþjóðlegum der gesamte dollaraviðskiptum. internationale Því að enn þann Zahlungsverkehr, dag í dag eru alle öll Globalen, alþjóðlegu viðskipti, die Bezahlung von sérilagi Rohstoffen in der rávöruviðskipti, Währung bundin við US-Dollar dollaran. erfolgen. Und somit kann Washington jeden, der Þannig nicht getur seinem Washington Diktat folgt, útilokað vom alla Dollarverkehr þá und frá damit viðskiptum með vom dollaran Welthandel sem fylgja ekki ausschließen. innræði þeirra Macht og regiert þar með er þeir líka nicht recht. útilokað frá heimsviðskiptum. Die Drohung mit dieser Waffe Valdi birgt, stýrir ekki wie réttlæti. immer sie auch Að hóta að beita þessu vopni virkar Eine vel, Bank, hvernig sem það er die rökstutt. vom internationalen Banki sem er útilokaður Zahlungsverkehr, der nun frá því alþjóðlega eingreift in greiðsluflæði sem í dag er bundið við US-Dollar, dollaran, hann lifir daginn ekki af. Til dæmis var vegna þessa að loka svissneska bankanum Vegelin árið 2012. En það sem er ólíkt lygilegra en sjálf peningasektin er að bankin er þvingaðu til þess að lýsa yfir eigin sakneimi. Og þar með er mál Credit Suisse talsvert ólíkt svipuðu tilfelli ameríska bankans JP Morgan sem einnig þurfti að greiða peningasekt. En, vel að merkja, sekt án viðurkenningar og sakneimi. Enda, þar varum að ræða góða ástæðu. Því að hver vill eiga viðskipti við banka sem hefur opinberlega verið úrskurðaðu glæpsamlegur? Það að Credit Suisse hafi þurft að líka lýsa yfir sakneimi sínu gæti komið bankanum í talsverða vanda. Sem gæti enda með gjaldþróti. Því óttast innanbúðamenn ófyrir sjáanlega keðjuverkun í bankakerfinu ef Credit Suisse lendir í tilvista greppu. Ekki má gleyma því að bankin er einn af mikilvægustu fjármálastofnum heimsins. Nú þegar virðast stórir kúnar hafa sagt upp viðskiptum sínum. Það versta sem banki getur lendi í er að tapa trausti kúnana. En nákvæmlega það getur orsakast þegar hann þarf að lýsa við sekt sinni. Og það hefur ófyrirsjáanlegar afleiðingar, ekki bara fyrir bankan sjálfan, heldur fyrir Sviss og raunar fyrir allt peningakerfi. Credit Suisse markar þó bara upphafið. Næsta skref er franski bankin BNP. Hér er rætt um 10 milljarða dollara sekt. Holland, franski forsætisráðherrann, hefur þegar varað við afleiðingum sem hann segir muni hafa áhrif á stöðugleika franska fjármálakerfisins og segir að ekki megi láta USA tróða svona á sér. En að tala hér um átróðslu er frekar vægt til orða tekið. Í sjálfsupphafningu sinni ákveða Bandaríkin ein hver fer á ákærendabekkinn. Og áhrifaríkari fjárkúun er líklega hvergi til í heiminum. Sá sem lendir í sigtinu og er hótað að vera felldur út úr dollarakerfinu, hann borgar. Hvort þetta er sekur eða saklaus, hann bara borgar. Það er enda það sem Credit Suisse gerði. Þrátt fyrir að engin dómstóll í heiminum hafi sannað sekt bankans. Árangur Bandaríkjanna er tryggður. Nema, fylgt sér dæmi Rússa og Kínverja. Fyrir skömmu ákváðu bæði þessi ríki að ráefna viðskipti þeirra fari í framtíðinni ekki fram í dólarum,
heldur í þeirra eigin gjaldmiðli. Stefnan hefur verið sett og síðan bara sjá hvort fleiri lönd fylgi ekki í kjölfarið. Fyrst og fremst nú hægt að fylgjast með því hvernig USA bregst við. Þessi vitneskja varpar þar að auki alveg nýju ljósi á núverandi refsiaðgerðir USA gagnvart Rússlandi. Bleiben Sie mit uns dran. Wir informieren Sie auch weiterhin über Haltið áfram að fylgjast með. Við munum áfara veita ykkur upplýsingar um það sem efst að bauja þessum sviðum. Við þökkum hjartanlega fyrir áhorfið og hlökkum til að fá að bjóða ykkur velkominn hér á Klagemauer TV.